no peb tuaj muag zaub na, tab tom pav zaub zom zaws muag rau Nplog peb coob no. Leej twg yuav zaub ces tuaj yuav na. Coob tiag tiag. Nab xoom xias lawm. Txiv nyab, koj laib tsawg mug no? Cov saum no los? No peb tuaj muag zaub, leej twg yuav zaub no ces tuaj yuav na. Nyob dab tsi ne, Nab Xab Nuam ne yom? Nyob Nab Xab Nuam.